فاطي ظليم يونو الغوم صور تربعة لاجيسكا يونو الغودا مشطوح كان يدي قارن باللي تربعة لاجيسكا اتسورا يون ماش اميكال نساتك تربعة بارادو تربعة بارادو اللي تظلم دربح دي قناريس ساسا يسوي نغال ولاش دونك فوالا الولاد اس الخميس غف 3 تمتيل مالوزمون لي ماتش ميكون ونسوالا ونزار هذا شي زران من الفغي هذا تخدم لنا ديريكت ناس جن عباد هذا الشمن ادوالين نورمال الجن الشمن ولا يونوفريد وصار المولودية ستجا لي سوبورتور المولودية وهران ستجا لي سوبورتور هذاك الشمن ولين لي زونطانمون واسميت نجا يشمل لي سوبورتور انكوراجين لي جوور قايمين يسدينا المولودية وهران توغالد ستورا مليح اما الفغيون ولا لا جيسكا خدمنا كثير هادشي لي سوبورتور رحنا ولين تا 4 سنين s'il faut payer, c'est tout. Hein. C'est vrai que Hussein Hamdi machine là mais ils peuvent quand même demander à la DGS Sinin, les supporters de Cheminoirna avec Doualine, s'il faut les faire payer, il faut les faire payer. C'est pas un match exceptionnel, باش نخلصون غلاي، نخلصون une somme symbolique هذاك الشمن. الجن dans un endroit barque parce que tu on a pas tout يسمى الحال نروح هذا الشهر الاستاد يعني on sait jamais c'est de toute façon c'est jouable hein sur le plan économique de l'Ali ou de Hussein Ahmed même les matchs amicaux il faut qu'ils soient rentabilisés ماشي روح كان نلعب هكا ماتش اميكال حضرنا واش تشوف راهي كاينه c'est un match amical. Il y a un match où le NR le financement. La pelouse, il faut son entretien, il faut de l'argent pour ça. Donc, le vrai, les supporters, le match amical sur la GSK contre Paradou. Donc c'est pas un match d'application c'est un match amical vers notre bouillard. Il n'y a pas d'enjeu, c'est un match amical, mais c'est l'occasion les supporters s'il faut organiser, faire l'organisation générale il est match il a pas ça بشكل رونتابيليزين النار وديرني تربع كراس ما يزمر حد يتشال السطاد مسؤول مليح هذه تشال ميم لي ماتش اميكوات هذه تشال